Kajusia, daj piłeczkę. No daj piłeczkę, daj. Daj piłeczkę. Chodź. No chodź, daj piłeczkę. Zagubiony świat, byłaś blisko, wszystko zrozumiałem. Kto odejdzie, zawsze będzie sam, na zawsze i na wiek. Maszyny życia święto, by będą trudne chwile, to zapamiętać nasza droga. Nigdy się nie skończy, a kto odejdzie, zawsze będzie sam. Tyle samo. Nie chcę czapeczkę nosem po prostu. Była taka mała różowa jeszcze dla niej. To chyba gdzieś tam w koszyku była. A co robimy z tym kwiatem? Nie zostawcie na fajnie. Tak. Na rozpałkę, nie? Dobra, pójdę do górnicy, urąbę coś. Tak.